Здравствуйте, ребята! Продолжаем урок русского языка. Он звук совсем не издает, и не рычит, и не поет. Никого не огорчая, он согласные смягчает. Мягкий знак – хитрый знак. Не сказать его никак. Он не произносится, но в слове часто просится. Хочет всем нам показать, что согласную надо мягко сказать. Ребята, как вы догадались, тема нашего сегодняшнего урока – мягкий знак. Урок 18 на странице 26 и 27. Балдар, өзіңір байқағандай бүгінгі сабағымыздың темасы жұмшарту белги. 18 сабақ 26-27 бетте. Цели урока. Познакомитесь с функциями мягкого знака. Потренируйтесь читать, произносить, писать слова с мягким знаком. Бүгінгі сабағымыздың мақсаты жұмшарту белгісінің атқарушы қызматтарын білесіңер. Жұмшарту белгісі қатысқан сөздерді оқып, айтып, жазып, үйренесіңер. Обязанности мягкого знака. Звука не обозначает, слов не начинает, заглавной буквы нет, смягчает впереди стоящий согласный, также может выполнять разделительную функцию. Демек, балдар, жұмшарту белгісі қандай жұмыштарды атқарады? Тыбышты білдірбейді, сөздің башында келбейді, жұмшарту белгісінің баштамғасы жоқ, ал өзінің алдынан келген үнсіз тыбышты жұмшартады, ошондай эле сөзді ажырату қызматында атқарады. Итак, первая функция мягкого знака – это обозначение мягкости. Ребята, мы должны произносить согласную, которая стоит перед ним, мягко. Вот, например, уголь, уголь. Повторяйте за мной. Уголь, уголь. Давайте произносим второе слово. Угол, угол. Еще раз. Угол. Заметили разницу в произношении слова? В первом случае с мягким знаком в слове уголь звук «л» произносится мягко, а во втором случае звук «л» произносится твердо. Давайте еще раз повторим. Уголь, уголь, угол, угол. Демек, балдар, жұмшарту белгісінің ең бірінші қызматы бұл өзінен алдыда тұрған үнсіз тыбышты жұмшартып береді. Мысалы, дағын бір рет қайталаймыз. Уголь бұл қырғыз тілінде көмір, угол бұл қырғыз тілінде бурч. Үйдің бурчу, үч бурчтуктун бурчу, ушул сыяктуу. Келгиле дагы бир рет бул сөздөрдү кайталайбыз. Уголь, уголь, угол, угол. А вторая функция мягкого знака – это разделительная функция. Мягкий знак разделяет согласный перед ним и последующий мягкий гласный. А гласный в таком случае произносим с начальным звуком «е». Вот, например, семья, семья. Ребята, повторяйте за мной. Семья. Қырғыз тілінде түсіндіріп кетем, балдар. Жұмшарту белгісінің екінші қызматы
Бұл өзінен мұрда келген үнсіз тыбышты, өзінен кейін келген жұмшақ үндүүлерден ажыратып тұрады. Ал үндүү тыбышты біз айтқанда е тыбышы менен айтабыз. Келгіле дагы бир рет кайталайбыз. Семья, семья. Кыргыз тилинде бұл үй-бүлө. Ребята, давайте произносим следующее слово без мягкого знака. Семя, семя. Повторяйте за мной. Семя. Бұл сөз кыргыз тилинде үрөн деп которулат экен. Ребята, мы с вами определили две функции мягкого знака. Теперь давайте учим произносить слова с мягким знаком. Балдар, жумшартуу белгисинин эки аткарган кызматын биз билдик. Келгиле эми жумшартуу белгиси катышкан сөздөрдү айтып үйрөнөбүз. День, ночь, конь, тень, мышь, лень. Словарь, альбом, апельсин, письмо, большой, деньги, тетрадь, пальто. Повторите эти слова несколько раз, ребята. Теперь потренируемся произносить слова по второй разделительной функции мягкого знака. Жумшартуу белгисинин экинчи аткарган ажыратуу кызматы боюнча сөздөрдү айтып үйрөнөбүз. Семья, белье, осенью, платье, муравьи. Ребята, вы, наверное, устали, да? Давайте поиграем в игру «Заполни кроссворд». Посмотрите картинки в левой стороне слайда и назовите их на русском языке. Эти слова вставьте в клетки и произносите. Заполнили кроссворд, ребята? Молодцы! Давайте вместе их прочитаем. Морковь, картофель, осень, букварь, портфель, учитель. Ребята, учим новые слова. Осень, күз, букварь, әліппе, часто, тез-тез, копаем, казабыз, в корзине, себетте, бросила, таштады, до ниточки промок, су болду. Выучите эти слова наизусть. Прочитаем текст «Осень». Пришла осень. Солнце светит мало. Часто идет дождь. Птицы улетают. Мы работаем на огороде. Мы копаем картофель и морковь и несем в школьную столовую. Ребята, эти предложения напишите в тетради. Пишите аккуратно и красиво. Картофель и морковь в корзине. Морковь вкусная и полезная. Ребята, прочитаем стихотворение Агнии Барто «Зайка». Зайку бросила хозяйка. Под дождем остался зайка. Со скамейки слезть не мог, весь до ниточки промок. Домашнее задание. Прочитайте текст «Осень». Перескажите. Напишите в тетради 5 слов с мягким знаком.
Выучите наизусть стишок «Зайка». На этом я заканчиваю урок. Ребята, в дистанционном обучении будьте активными в WhatsApp-уроках. Спасибо всем за внимание. До свидания. Сабақ соңына шықты. Балдар, аралықтан оқытуда WhatsApp сабақтарға активтүү катышкыла. Көңіл бурганыңар үчүн чоң рахмат. Саламатта болгула.